Cric. Crac. Bonjour, bonjour. Je viens d'un pays appelé République Lumière et qui est à l'autre bout du monde. J'ai effectué ce long voyage rien que pour vous raconter une belle histoire. Cric. Crac. À l'époque dont je vais vous parler, les oiseaux marchaient à quatre pattes, tandis que les chiens et les chats avaient tous des ailes et sillonnaient le ciel à longueur du jour. Cric. Crac. Il était une fois, un président très puissant, autoritaire et cruel, qui avait un seul enfant. Il le nomma Sédillé, parce qu'il racontait à tous que ce petit garçon était un cadeau précieux venu droit du ciel. Un petit Dieu, disait-il. Il lui attribua affectueusement pour sobriquet Dillet. Sédillé était un enfant gâté et mal élevé. Il avait le cœur dur comme une pierre. Sédillé n'aimait personne, même pas ses parents, même pas lui-même. Sédillé était tout le temps entouré d'autres enfants qu'il soumettait à ses caprices. Cependant, il n'avait pas un seul ami parmi tous ses enfants. Sédillé avait un fort mauvais caractère. Il faisait souffrir tous ceux qui l'approchaient. Cric. Crac. Un jour de décembre, alors que les fêtes de Noël mettaient déjà le cap à l'horizon et que tous les enfants du monde attendaient ou souhaitaient fébrilement l'arrivée de ce jour où ils pourraient savourer des friandises sans réserve, Sédillé, de son petit nom Dillet, eut une idée bizarre. Il déclara à son père qu'il voulait recevoir à Noël un cerf-volant aux couleurs de l'arc-en-ciel et parsemé d'une constellation de brillantes étoiles. Il précisa que ce cerf-volant devrait flotter en plein minuit. Le président, aveuglé par le pouvoir et envahi de faiblesse à l'égard de son fils, lui promit de faire fabriquer au plus vite le plus beau des cerfs-volants pour combler son vœu extravagant. Il convoqua de suite son ministre de l'Environnement pour le charger de cette mission délicate. « Excellence, Monsieur le Président, lui dit le ministre, pensez-vous que ce soit une bonne idée, puisque les cerfs-volants ne montent pas très haut dans le ciel en décembre, insista-t-il, car il fait nuit tôt, même chez nous. Il faut du vent pour donner de l'élan au cerf-volant et faire danser joyeusement sa queue dans le ciel. Sauf le respect que je vous dois, Monsieur le Président, je me demande si ce ne serait pas mieux d'encourager Monsieur Sédillé à faire un autre choix. » À ces mots, le président fut envahi d'un soudain accès de colère. Il se mit à taper du poing sur son bureau, en tremblant de tous ses membres et écumant de rage. Cela fit frémir le ministre, qui avait osé le contredire. Le président lui déclara d'une voix tonnante qui secoua les murs de la salle et craquait la surface de son bureau. « Débrouillez-vous, vous entendez ?
Il faut que le vœu de mon fils soit satisfait, et que de toutes parts souffle un vent joyeux qui se fasse filer et flotter son cerf-volant dans le ciel à minuit tapant, le 24 décembre prochain. Débrouillez-vous. Alors, sans ajouter le moindre petit mot, le ministre tout penaud comprit qu'il lui fallait trouver le moyen d'accéder coûte que coûte au désir de cet enfant. Il rentra chez lui, triste et inquiet. Cependant, le ministre avait lui-même un fils de l'âge de Sédillé. C'était un petit bonhomme alerte, intelligent et affectueux pour deux. Il s'appelait Cibon. Cibon était juste à l'opposé de Sédillé. Il faisait la joie de ses parents et de tous ceux qu'il côtoyait. Quand la maman de Cibon vit rentrer son époux à la maison, avec le visage fermé des mauvais jours, elle comprit qu'il venait de passer une très mauvaise journée. Elle l'accueillit en l'attirant tendrement à lui, l'embrassa, le câlina de toute la force de son amour. Un peu plus tard, alors qu'ils prenaient tous trois le dîner, le ministre l'informa de l'ordre qu'il venait de recevoir du président, et surtout de son inquiétude face aux menaces de ce chef autoritaire, irascible, cruel, aussi imprévisible et fantasque que son propre fils, Sédillé. Cibon, lui, mangea très peu ce soir-là. Il s'attarda pendant la durée du repas à observer sa maman et son papa, tout en réfléchissant aux moyens d'obtenir ce vent indispensable au cerf-volant pour qu'il fende l'air en pleine nuit du 24 décembre, selon le vœu de Sédillé. Cibon demeura pensif jusqu'au moment d'aller dormir, car il craignait que son père n'eût à essuyer les foudres de la colère du président. En s'étendant sur son lit, il pensa très fort, très fort, très fort au fameux cerf-volant de Sédillé. Alors, il se ferma doucement les yeux. Il s'abandonna petit à petit à la détente, en déposant son corps calmement, de tout son long et de tout son poids, sur les beaux draps parfumés, impeccablement tirés sur la surface lisse du matelas. Devenu léger dans sa tête, comme une plume en suspension dans l'espace, qui frétille dans l'air, il éprouva du plaisir à apprécier le contact direct de chaque point d'appui de son corps avec le matelas. Il reconnut d'abord la présence de sa tête sur l'oreiller moelleux. Puis, là, sur la surface du matelas, il sentit la présence de ses épaules, de son dos, de ses bras, de ses coudes, et ainsi de suite, jusqu'à celle de ses deux talons.
Sibon se sentit bien, très bien dans sa petite tête et aussi dans son cœur. Alors, soudain, comme s'il avait été inspiré par une force spéciale, il respira très profondément. Il aspira l'air d'un grand coup par ses narines, puis l'évacua doucement, très doucement, en une longue expiration par la bouche. Fit-il, en un souffle continu pour rejeter l'air. Le calme et la détente envahirent tout son être, tout son corps. Sibon vivait l'intensité de ces douces sensations sans comprendre ce qui lui arrivait, ni se poser de questions à ce sujet. Il arrêta de penser à la peur qui lui fouillait le ventre. Il était là, juste bien dans sa tête, bien dans son cœur, parfaitement bien au-dedans et en dehors de tout ce qui constitue son corps. Alors, il essaya de se figurer le cerf-volant de Sédillé dans son imagination. Tout beau, éblouissant de luxe sous son riche revêtement étoilé. Dans le silence de son cœur, il appela de toutes ses forces le génie du vent, en l'incitant à faire monter le cerf-volant de Sédillé. Puis, apaisé, Sibon s'endormit profondément. Il se réveilla le lendemain matin comme s'il avait trouvé la solution au problème de son père. Hélas, chaque soir, dans son lit, il reprenait les mêmes exercices. Au matin du 23 décembre, son père, toujours triste et tourmenté dans ses pensées pétries de peur, l'invita à l'accompagner à l'atelier de l'artiste pour vérifier si le cerf-volant répondait parfaitement aux exigences exprimées par Sédillé. À l'atelier, lorsque son père et lui furent mis en présence du cerf-volant, Sibon constata qu'il était loin de celui qu'il se représentait dans son imagination à chaque fin de soirée. Il était superbe, majestueux, peint aux couleurs de l'arc-en-ciel et paré d'une constellation que Sédillé lui-même aurait sans doute peine à regarder, tant ces 1001 petites étoiles scintillaient d'aise. Le petit Sibon fut ému par tant de beauté, et tout en se disant que Sédillé n'en méritait pas autant, il fixa le cerf-volant en pensant très, très fort à cette petite voix qui lui arrivait d'entendre parfois au creux de son petit cœur. Au même moment, un murmure, un chuchotement lui vint du dedans de lui-même. C'était comme s'il entendait précisément sa propre voix lui parler. C'était cette même voix qui lui chuchotait des conseils quelquefois alors qu'il avait besoin d'aide. Comment avait-il pu oublier de s'adresser directement à elle? Dans sa tête, dans son cœur, depuis tout ce temps? Et dire qu'une fois, il l'avait même surnommée Sibon, de son propre prénom. Ce fut le jour où il avait découvert sa présence secrète, bien au creux de son cœur. Alors, face au cerf-volant, il s'adressa à cette petite voix
pour lui demander de lui venir en aide et de le guider vers la solution la plus juste, en accord avec ce vœu de Sédillé, pour le bien de son père et la paix de toute sa famille. Mon Sibon, dit-il dans sa tête à cette petite voix, comme s'il se parlait à lui-même. Tu es l'autre part de moi-même qui veille sur moi, bien au fond de mon cœur. Guide-moi et aide-moi à trouver le moyen le plus juste pour aider papa à faire flotter le cerf-volant de Sédillé demain à minuit tapant. Le temps presse. Regarde comme il est beau, le cerf-volant. Soudain, le petit cœur de Sibon se mit à battre, puis à sautiller, et enfin à bondir allègrement dans sa poitrine. De légères sensations lui traversèrent le corps. Il eut chaud et froid. C'était comme si elle voulait lui communiquer la réponse de cette voix intérieure devenue chère à son cœur. Personne ne savait ce qui se passait entre la petite voix et Sibon. Sibon bougea, respira un bon coup et sourit. Il se remit simplement dans l'ambiance de la fabrique, en remuant délicatement ses mains, ses pieds, et en se rapprochant encore davantage de son père. D'un geste affectueux et confiant, il glissa sa main dans celle de son père, et il lui dit alors : « Ne t'inquiète plus, papa, tout va bien se passer, tu verras, lui souffla-t-il, intimidé, prudent. Le père de Sibon n'était pas un méchant homme. Cependant, il avait fini par se laisser blaser comme un beau tissu couleur soleil d'étain, par le contact du chlore et par l'exposition au franc soleil à son zénith. Il n'avait plus de temps pour se souvenir de tout ce qui palpitait dans son cœur, ni de ce qu'il portait en lui de plus précieux. La peur et l'ambition avaient dérangé son esprit et desséché la petite source limpide qui rafraîchit le cœur de tous ceux qui se souviennent de sa présence, là, au fond d'eux-mêmes. Lorsque Sibon lui avait parlé tantôt si gentiment, il ne l'avait pas vraiment écouté. Alors, tous deux, côte à côte, ils reprirent le chemin et regagnèrent la maison en silence. Le soir venu, Sibon regagna son lit. Et lorsque la maison lui sembla tout à fait endormie, il se mit à fixer dans sa tête, une fois de plus, l'image du cerf-volant. Cependant, cette fois, il le distingua dans ses moindres détails, exactement tel qu'il l'avait vu à l'atelier de l'artisan, en compagnie de son père, le matin. Il le revit et s'imagina qu'il était là, présent, sous ses yeux. Alors, il s'adressa cette fois
à son meilleur ami, celui qu'il ne pouvait voir ni toucher, mais qui se manifestait à lui par cette petite voix qui lui parlait dans le silence de son cœur, dès qu'il en sollicitait un conseil. Il lui dit : « Toi, qui es mon meilleur ami, toi qui es moi, toi qui es le seul capable de m'aider là où le génie du vent ne me répond pas. Toi, dis-moi s'il te plaît ce qu'il faut faire de mieux pour aider mon papa et le sauver de la colère du président. Toi qui vois ce que je ne peux pas voir. Toi qui comprends ce que j'ai du mal à comprendre. Toi qui sais par avance quelle action serait la plus juste dans ce cas. Toi, réponds-moi, je t'en prie. Guide-moi vers la solution au problème de mon papa, au problème de celui qui est de même ton papa. Ceci dit, Sibon glissa dans un profond sommeil. La nuit tomba toute noire et sans la moindre étoile dans le ciel. Alors il eut un songe étrange. Il se vit dans la cour du palais avec Sédillé et les autres enfants qui réveillonnaient. Quand 10 minutes avant minuit, le cerf-volant féerique fut remis à Sédillé, qui, cloué de joie et muet d'admiration, s'apprêtait à le lancer dans l'espace comme prévu. À ce moment précis, Sibon, qui ne savait pas chanter, entama dans son rêve cette jolie chanson qu'il n'avait pourtant jamais encore entendue nulle part ailleurs. C'est moi-même Sibon, c'est moi-même amis, ouais. Vini, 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 vin pote capsa sundoe, vin lance caplampi, oh non suela, vini van vini. Plongé dans son rêve, alors qu'il achevait de prononcer le tout dernier vers de la chanson, Vini, van, vini, il vit soudain briller et vibrer au soleil, dans le firmament azuré comme de l'or pur, la ficelle dorée du cerf-volant qu'il avait vue chez le fabricant. Un vent léger se mit à souffler doucement, mais avec à peine assez de force pour lancer le cerf-volant que tenait Sédillé. Le cerf-volant s'élança pourtant et commença à monter, à filer, tout droit. Il entama fièrement son ascension dans un ciel serein, montant, montant, et filant haut, plus haut, très haut, dans un stupéfiant ciel étoilé de décembre. De surprise, Sibon fut comme cloué sur le matelas, et il s'endormit encore plus profondément, jusqu'au lendemain matin au petit jour. Il n'osa pourtant pas parler de ce songe étrange à ses parents, de peur d'essuyer les réprimandes de son père, qui le traitait souvent de rêveur, voire de menteur, d'affabulateur. Cependant, de toute la journée,
il n'arrêta pas de répéter à son père que tout devrait bien se passer. Sauf qu'il lui fallait y croire fort, très fort, très, très fort. Cric, crac, vint ce fameux soir de Noël. Sibon accompagna son père et sa mère au réveillon grandiose organisé par Sédillé. Le moment venu, le cœur du père de Sibon se mit à galoper. Catap, catap, catap. C'était comme s'il silogeait un cheval ombrageux, emporté par la peur. Tout le monde avait les yeux fixes sur lui. Alors que carillonnaient les cloches de minuit et que fusait des quatre coins du palais le son assourdissant des feux d'artifice, le père de Sibon, anxieux, hésitant, tendit à Sédillé la ficelle dorée du cerf-volant qu'il gardait encore dans ses mains tremblotantes. Et dans ce concert d'exaltation du carillon des cloches et de l'explosion des feux d'artifice mirobolants, une voix d'enfant fendit soudain l'espace. Et oh, surprise, c'était celle de Sibon qui, comme portée par une main invisible, flottait dans l'espace en chantant cette chanson qu'il avait entendue lui-même et qu'il avait chantée dans son rêve de la nuit dernière. Van, c'est moi-même Sibon, c'est moi-même ami, ouais. Vini, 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 vin pote capsa sundoe, vin lance caplanti, oh non suela, vini, van, vini. Immédiatement, tel qu'il en fut dans son rêve, la ficelle dorée du cerf-volant se mit à glisser contre la paume de la main de Sédillé. Puis, elle commença à passer de sa main vers l'espace, alors que le cerf-volant couleur arc-en-ciel, décoré d'une impressionnante constellation d'étoiles qui brillaient de mille feux, filait déjà dans les airs en gagnant de plus en plus d'altitude. Il fendit l'air qui vibrait pourtant à peine pour s'élever plus haut, encore plus haut, toujours plus haut vers les cieux. L'émotion qui emplissait les lieux était presque tangible. Et tous les invités n'osaient même plus déglutir leur salive. Sédillé resta avec la bouche béante d'étonnement et de suprême ravissement, alors que le président gigotait dans tous les sens, en s'écriant « Tu vois, mon fiston, tu vois combien ton papa est puissant. Je te l'avais promis. Le voilà en plein ciel du mois de décembre, flottant fièrement ton cerf-volant de Noël. » Sédillé, au singe, ne se retourna même pas pour gratifier son père du moindre regard, et encore moins d'un simple merci. Cric, crac, tandis que dans les airs s'élevait encore la chanson de Sibon, tombèrent du ciel de toutes parts sur tout ce pays une pluie de cerfs-volants magiques de toutes les formes et de toutes les couleurs, qui, une fois attrapés par des enfants, rejoignaient gaiement celui de Sédillé qui se baladait triomphalement à l'horizon. C'était un spectacle céleste éblouissant. Toute la République fut ainsi couverte de cerfs-volants, de sorte que tous les enfants purent jouir de cette splendide nuit de Noël, autant que Sédillé. Sibon,
encore suspendu dans l'air et maintenu par une main invisible, exhibait fièrement un énorme cerf-volant en forme de quart de lune tout argenté. Un grand doux, comme on les dénommait dans ce pays. Cibon en était émerveillé, ému, comblé. Il n'avait rien à envier à celui de Sévillé. Fou de joie, il entonna une nouvelle chanson que ni les enfants, ni lui n'avaient non plus jamais entendue. Il la chantait pourtant, tous en chœur. Van Messine, on est pour les amis. Van Messine, respect pour les amis. Respect pour les cric, crac. Cibon, encore abasourdi par ce flot d'émotions, venait à peine de redéposer ses pieds sur la terre ferme qu'un grand homme, un superbe géant à la longue barbe blanche, revêtu d'un manteau de lumière, coiffé d'un bonnet qui était cousu de fils d'or et décoré de diamants, apparut joyeux et élégant au beau milieu de la cour du palais. Il l'enlaça en éclatant d'un rire narquois qui se répandit dans la nuit, semblable à 10 000 grelots mélodieux, en disant: « Ah oui, son Excellence, Monsieur le Président, comme vous êtes puissant! Bravo, Excellence! Comme vous avez une belle voix de surcroît! » Puis il disparut aussi soudainement qu'il était apparu, dans un éclat de rire railleur et retentissant. En s'éclipsant, il laissa sur le sol, au pied de Cibon, son habit de lumière. Et tandis qu'il n'était plus du tout visible, il lança ces mots, de l'espace étant. « Tu es un bon petit garçon, mon Cibon. Tu es un brave fils pour tes parents. Tu fais honneur à ta famille et à ton pays. Tu portes en toi la lumière. Tu es la lumière, toi, mon Cibon. Tu rayonnes sur ton peuple et sur ton pays. Tu ne le sais pourtant pas, car à ton insu, tu es parvenu, déjà à ton âge, à effectuer de grands voyages à l'intérieur de toi-même et à te relier ainsi à ce que tu portes de plus beau en toi. Cette petite foi, ton autre Cibon, comme tu le nommes si bien, car elle vient bien de toi,
cette fois. Garde précieusement mon manteau en souvenir de cette nuit magique. Toutes les fois où tu voudras me contacter, tu n'auras qu'à revêtir mon habit de lumière. Tu ne manqueras jamais plus de rien dans ta vie, car tu es généreux et aimant. Des milliers de cerfs-volants plafonnaient la calotte céleste du pays. Ils virevoltaient gaiement non seulement au-dessus du palais, mais ils sillonnaient aussi l'espace des 4 coins du pays, au rythme ensorcelant des cris de joie et d'allégresse venant d'enfants de toutes les villes. C'était féerique. Le pays et le peuple semblaient se réveiller de leur lourde torpeur. Le président de la République, son épouse et son fils avaient été profondément touchés par la bonté de Cibon. Cependant, le président courbait de honte sous le poids de la remarque ironique et cinglante du géant à son endroit. Le président, son épouse et Sédillé se mirent tous à changer, là, sur place, transfigurés d'un seul coup. Car la méchanceté et l'absence d'amour les avaient simplement rendus laids, horribles. Mais les voilà, tous trois, déambulants, souriants et enjoués. Sans l'avoir prévu, ils se mirent à passer d'un invité à l'autre pour saluer et formuler des vœux à chacun. Le réveillon dura jusqu'au lever du jour. Alors, avant que de laisser partir ses convives, le président appela Cibon et le prit en aparté dans un petit coin du jardin. Il l'embrassa avec affection et reconnaissance. Et sans détour, il le pria humblement d'utiliser le manteau de lumière que lui avait laissé le géant visiteur qui venait d'apparaître et de disparaître, pour solliciter de lui des cadeaux pour chacun des convives présents, puisqu'il n'y avait pas du tout pensé. Ceci fut fait. Cibon, sans se faire prier, revêtit le manteau. Il se trouva du même coup immergé dans un bain vibratoire exceptionnel. Il présenta la requête du président au géant qui l'accepta, à son tour, sans hésiter. Cependant, il posa comme ultime condition que le président promit de faire de son peuple l'un des plus heureux de la terre. En commençant à travailler à la prospérité de ce pays dans lequel il n'avait répandu pendant toute la durée écoulée de son mandat que la mort, la pauvreté, le désespoir, l'ignorance et l'obscurité. Le président s'empressa d'engager sa parole. Et voilà que des cadeaux variés, adressés en particulier à chacun des convives du président, se mirent à pleuvoir du ciel au même moment. Le roi, son fils unique Sédillé, son épouse et tous les convives, en pleine liesse, s'écrièrent alors: « Bravo! Bravo, Cibon! Tu es le plus gentil et le meilleur! » Et une voix douce et gaie renchérit: « Hurrah! Hurrah! Adieu la haine, l'égoïsme et la malveillance! Ne revenez plus jamais sur la terre de Cibon! » C'était Sédillé
qui chassait ainsi toute la méchanceté et la morgue qui pesait si lourdement dans son esprit et dans son cœur dès le jour de sa naissance. Sédillé devint léger comme un petit oiseau heureux. Il alla vers Cibon, l'embrassa en répétant « Cibon, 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 tu es le meilleur !» Et avec tous les enfants présents, il se mit à chanter une belle chanson en l'honneur de Cibon et à la gloire de celui qu'ils désignèrent tous simplement dans l'une des langues de ce pays, Papa Noël. Papa Noël, merci. Cibon, merci. One, Pouezamim. Papa Noël, merci. Cibon, merci. Respect Pouezamim. Respect. Respect Pouez. Père Noël. Depuis ce jour de Noël, le président grandit, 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 dans sa tête et dans son cœur. Son peuple se mit d'eux-mêmes à grandir. Il grandit, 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 dans sa tête et dans son cœur. Et le président et son peuple avaient bien changé depuis cette fameuse nuit de Noël. Personne ne pouvait dire comment ni pourquoi. Ils avaient pu comprendre soudain qu'ils formaient tous un dans ce pays. En effet, ils apprirent progressivement à vivre mieux ensemble. C'était comme si cette pluie de cerfs-volants avait enfin pacifié leur esprit et apaisé leur cœur. Et, depuis lors, ce peuple réveillé découvrit une bonne foi, l'amour, la joie et la paix intérieure, dans l'interconnexion et la tolérance. Ce pays devint beau, encore plus beau. Il devint grand, fort, riche. De partout, lui vinrent des visiteurs qui voulaient admirer les cerfs-volants qui avaient continué de tomber du ciel à chaque 24 décembre, puisque chaque année, Cibon endossait le manteau du géant de Noël. Cibon, lui,
vécut très longtemps, riche et aimé. Sédillé, qui lui avait voué une solide amitié depuis cette nuit, s'appliqua à entreprendre de merveilleux voyages dans son cœur, pour découvrir la petite voix de son double et s'évertuer à l'écouter. Et le temps qui passait rendait Cibon encore plus connu et admiré de tous. Cependant, il garda tant et si bien sa simplicité et sa profonde sagesse que, le jour où Sédillé crut bon de l'encourager à se porter candidat à la présidence du pays, il lui répondit calmement. Le véritable pouvoir que l'on détient, tu sais, c'est celui qui enrichit le cœur, celui qui nous fait grandir du dedans. Ce pouvoir-là ne réside ailleurs qu'en chacun de nous. C'est bien lui qui mérite d'être renforcé, consolidé en soi, par-dessus tout. À ces mots, Sédillé comprit qu'il n'était pas nécessaire d'insister là-dessus. Cibon et lui demeurèrent les meilleurs amis du monde. Et la voilà, mes amis, cette belle histoire. J'étais venu de la République Lumière pour vous la faire découvrir. Maintenant, je vais vous confier un petit secret juste avant de vous quitter. Ce nom de Papa Noël fut traduit depuis dans toutes les langues. Car le jour de Noël, le Papa Noël, du pays de Cibon et de Sédillé, se mit à visiter tous les autres pays de la terre entière, en essayant, dit-il, d'y choyer particulièrement les enfants. Tous les enfants. On le nomme Père Noël, ou Papa Noël en français, ou Santa Claus en anglais. À présent, il est temps pour moi de partir. Je vous quitte à regret en vous souhaitant un bon et joyeux Noël dans la paix, l'amour et la lumière. Et puissent tous les enfants des 4 coins du monde recevoir la merveilleuse visite du Papa Noël de Cibon. Male, male!